Hello. Tui kheto sikon no. Oro boroni bo. Rungnuk jago Nepal kha urnai nanglai nalekha. Kaham ka nai nemani. Ahai no bopang thonte rung no khurjak. Haipano o lama o tuisa sikon no. Sakani simi rung phainani kogya. Yaba ke bobo haike o tui kombo rung tubnai jadya. Obo taluk Klasiko Rasnagar khwai taluk darbari amchayo obo tak jotono hom todom ke obra nailai tonglayo o rungno malilai de mano hnai hotat thajigu nai ni mano nukja khobo rung obo boroni bo phaigya tamong ka saimia sab nung nai Birat hile. Ako yang to saka to asa tibo kre mo sabo rung le takhaba. Busuk lok na de. Iko na de. Aji komo.